Anerlo keme, non neli nasi doma pulote hidi ajo. Nelitum arong ahidi lo, lapen hapu an abangke neli mehang athek adim lo. Nelitum arong lo pu aphan lo. Si hidi hako ko ke, non pu hidi hai bai adim, hai bai ajo ke, hidi ajo ke, hai kebai atum si plengset tiki. The halaso ke chainong pensi hai kebai. Lapen hidi tame monit dopik apotsi ar-om lok lapen hai kebai along, hai kebai atum kachingki, kachethan, kachingnek, kachepatar ase si arong an tame angtong van ai tik. Sitame non abangke la neli background kedo arki nanglitum arjulong tahai, power tiller, tractor, halahai arki si arong anta arki nangpa-um plup titik. Sitame akreng me ke hula chainong pen hai kebai ahut henlo kereng menai. Chainong pen hai kebai ahut, hai kebai atum aning kedok bangphu, bangphi pen kachepacha alun kelun lapen labangso ahai kebai ahut aromantic alun tame lun kaboche atum ake-ongpi kaboche atum. Netum hai bai ajo ke uthai so nangjar dun pre, sami atum sami ok ketur vang pre pu halahai hui alamthe, alun alam kepalamthe dodo. Sitame non abangke chainong pen hai kebai atum abangke ing-arpiklo apotsi tractor, power tiller, laheihui pensi non ke hai kebai rong apotsi. Hidi sitame arki abang ingreng thurlo, sitame monit atum kachingnek kachingni lapen hai kebai atum bisar kachethan lun kelun halabangso angtong ase abangke non abangke nelitum arong det kali, akaprek kaprek arong sitame avedet tahaiji. Athema non ke science and technology kachingthurpik adet apirthe apotsi tractor, power tiller lahai arki le arjuje te, arjuje pini ke ajir dingklui aphi hidi ningkan sek pen ephong ke nangdong nangkok lapen vang nangkok si neli tame pini ke hidi ajo kevang. Sok ilong lilang nelitum along ke non an tame. Ante pini aphan abangke dome thakme.